saan nin inang bay kamundoan an sa aki nganing bangkay umurog pangunyan naman pungaw asin kasakitan sa labing sakit hirap pa sa naghihirot na ina haros maot sanggin hawa siring naman itong duwa si Juan asin Magdalena luminuhod guminalang itong duwang mga banal ginawagaw naan bangkay pinamugtak nin marahay kaitong kaban na mahal tinakpan iniho an bangkay ni Hesu Kristo din sa banas o sudaryo sa mahamuton na totoo sa hamot lakop na gayo angheles sa kalangitan nanhilig ng agdapit man an paglalakaw sa dalan sa indang tinatangisan itong ki Jesus na bangkay dakul asin balakid pa mga babaeng nag-iba anan may luha sa mata mundo nada kasama kadtong mga buot ninda duman ka itong tatamnan Getsemani an pangaran may binakal na lulubngan itong si Joseph na banal na dai pa pinaglobngan an maabot niyang talaga kaya ito binakal na takon magadan na siya na duman lubong bagan tunay na bangkay niya sa urog na kagalangan sa kagibo na kaglalang itong sadya na lulubngan idinulot niyang tunay sa ki Jesus nganing bangkay sa pagdatong ninda duman kadtong mahal
sakluway luhay anhawak nga ni na mahal sa nagsakop sa kagabsan sa kalot pinamog takman asin sa indang tinakpan katong sa indang inandam gapong marmol na pangaran malilig daing kabayan.